Primos. Selam aleyk. Угу, учу. Ой, Вову! Получил на виде? Ну что, си се средил? Вову! Е! Ево нас двойца на првом албуму! Дигни то! Јебота јо! Тако. И немој више да и дижиш, јеш чу? Е! Ево ми ћемо сад једу ову нумеру да снимимо. Nadam se da će se svakome sviđat. Ojde, nemoj dugo pričat. Ona će bit na onom flashbacku, stać jedan momak i eto vi ono... Liketetirajte. Hoćemo. Ako hoće, ajde svi. Ajde ono, ali slušali. Ja prvo pa ti. Ne, prvo ti pa jo. A ne, slušaj me sad dobro. Ajde. Ja pa ti pa jo, da te popet ti je čo. Slušaj babo, slušaj babo.